Nej sim saib saib mas, kuv yeej kuv hais, cov xeem Xyooj thiab cov xeem Lauj no mas yeej tsis zoo li lawm. Kuv hais rau nej lawm, cov no mas ob lub xeem no phem kawg kiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog lawv sib phiv thaum twg ces tuag neeg nkaus xwb, sib tua xwb. Yog tsis sib tua ces sib nrauj xwb. Nej saib nyiam no lawm, pem toj nram hav mas cov nkauj fa, cov nkauj nrauj, cov qias neeg tshaj plaws, cov liam tshaj plaws ces ob lub xeem no nkaus xwb. Thiab ho tua neeg pov tseg, sib txeeb ub sib txeeb no, sib txeeb nyiaj ua plaub ua ntug los mus rau khav txiv, sib cav sib ceg, saum huab saum cua los mus rau tej no mas puav leej yog ob lub xeem no nkaus xwb. Mas hais no rau sawv daws os, sawv daws yuav tsum muaj qhov muag thiab sawv daws yuav tsum paub hais tias caj ces twg zoo, lub xeem twg zoo, yog nej yuav los ua poj ua sev, ua tub ua kiv, mas nej yuav tau xaiv zoo na, mas kom nej tseg tsis txhob xaiv ob xeem no. Yeej tsis muaj ib tug yuav los mus zoo tau lawm cov xeem no na. Nej hnub no nej ntsia lub qhov muag ntsia pem toj nram hav xwb mas, cov twg muaj plaub, cov twg muaj teeb meem sib ntaus sib tua, ces nej mloog ces yeej yog ob lub xeem no ntau xwb, yeej tsis tshua muaj lwm lub xeem li na. Kom sawv daws paub txog qhov no, kom xyuas txog hais tias lub xeem twg caj ces twg zoo, yog nej yuav ua poj ua sev mas nej mam li yuav na. Ho yog hais tias nej yuav los aim thiab yuav los ua qhev es nyob tsawg hnub kav tsawg hnub no mas yuav tau thiab mas cov niag poj niam no, cov niag poj niam no mas cov niag xeem Xyooj no mas khau khau pim thiab os, xeem Lauj na, khau khau pim thiab, aim aim tiag tiag, aim kom tuag aim kom txaus ntawd yeej mus aim tiag tiag li ntawd, txhob ntshai tuag li ntawd cov no. Tsis txaus ces nws mus aim kiag lwm tus thiab ntag no. Ob xeem no mas zoo no, mas koj hais tsis tau, koj hais ntau ces nws yuav tua koj thiab ntag. Cov txiv neej no tib yam thiab, cov txiv neej mas ua phem tas siab nrho thiab, npav mus aim tus ub tus no, npav mus ua plaub ua ntug rau tus ub tus no thiab no thiab, npav mus txeeb tus ub tus no thiab no. Mas ob lub xeem no mas nej cov kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum muaj qhov muag, yuav tsum saib zoo. Cov muaj muaj teeb meem nyob rau ntiaj teb no ces puav leej yog ob lub xeem, nej mloog tsis hais teb chaws no, Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, ces ob lub xeem no mas ob lub xeem phem tshaj plaws. Ces lim hiam, tua neeg, phov siav tuag, tiag tiag yeej tsis ntshai leej twg li ntag. Mas nws ua cuag nkaus li nws thiaj yog neeg xwb ntag. Cov niag poj niam los yeej khau pim cuag nkaus li ntawd thiab ntag. Ntxi pim mas niaj hnub ntxi pim qhov no mas hais tsis tau thiab ntag, hais ntau ces ua plaub ua ntug thiab ntag. Koj ntsia mas cov niag nyob hauv TikTok thiab nyob hauv YouTube los nyob hauv Facebook mas, cov ntawd mas yeej xuas lais ces yeej ob lub xeem no ntau xwb na. Ces niaj hnub ntxi pim thiab niaj hnub hais qhov quav qhov zis ntau na, ces yeej yog cov no ntau xwb la. Es nej muaj qhov muag na kwv tij neej tsa os, sawv daws pem toj nram hav na, es kom nyias xyuas nyias, nyias yuav tsum feeb kom meej meej, feeb kom tseeb tseeb, es yuav tus kom tsim txiaj, yuav tus kom los ntev tau, yuav tus kom los pab tau yus, kav yus lub neej, es txhob yuav cov niag neeg phem, caj ces phem, noob phem, lub xeem phem, coj los ua teeb meem txog tog sib ntaus sib tua tuag li cov niaj hnub niam no na. Ces nws zoo li no na. Es qhov no ces twb tsis yog hais tias yuav hais dab neeg xwb, twb pom ntawm sawv daws qhov muag lawm na. Pem toj nram hav sawv daws twb muaj ob lub pob ntseg, muaj ob lub qhov muag, twb pom kiag lawm na, mas yuav tsum paub txog thiab yuav tsum ras txog no na. Es kuv hais no xwb, ntsib dua lwm zaus.